posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Boni Kalindu lero lino pa 1 December 2025. takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa konse ndimangoyima pa chilungamo kuwalankhulira Malawi othodwa amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti mawu awo akafike. President wawo ndi ineyo ndipo sindimanyumusidwa kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa kota pakana kumchinji. Ineyo ndilipo ndipo ndizakhalapo ndipo sindimaopa unyolo ayi. Ine ndimakhulupirira kuyima pa chilungamo. Kuli bwino munthu kumayima pa chilungamo ndikumadedwa kusiyana ndi kukondedwa kumauli chisiru. Lero nkhani zikulu zimene ndilankhule ndilowa ku judiciary ndikayang'ane mavuto amene akukumana ndi majaji, ma magistrate komanso ma court cleric amene alipo ambiri. Ma court cleric ophunzira bwino koma padakali panopa akulephereka kuti apangidwe promoted akhale ma magistrate. Komanso tione ma salaries yawo. Kodi chikupangisa kuti ma court athu azioneka ngati kapena ndi ma kitchen ndi chani? Court kuiona kumanena kuti ati court imene iyi pomangidwa ati inatenga ma billions koma court yopanda olo microphone, yopanda olo mipando. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti majaji, ma magistrate komanso ma court cleric akukumana ndi mavuto osiyana. Even olo ma salaries yawo ndomvesa chisoni. Komanso pali chiopsezo chachikulu cha umoyo wawo kuopsezedwa ndi anthu ena amene amazitenga ngati ziko lindirawo. Komanso tiyalirira ma suppliers wonse anifi amene pakana lero akulephera kuti alandire ndalama zawo zimene anagwirira ntchito, zimene anachitira supply katundu kunifi. Komanso ngati zimene zizipitirire ndiye kuti ma business yawo achita collapse. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndithamange kwambiri kuti ndikuuze ninu aku Roads Authority kunena kuti ngati simupanga machawi, misewu yambiri ngati simuikonza mwa msanga muyembekezere kunena kuti Christmas asanafike kukhala imfa za pa nsewu zochuluka. Kumadabwa kunena kuti kodi nsewu umene wa Lilongwe, Dedza, Blantyre ndi nsewu umene muli ma toll gate awiri. Kodi ndalama zimenezi zimapita kuti? Ndalama za ma toll gate chifukwa misewu yathu ndiyomvesa chisoni. Ndiye pali death trap imene ili pa nsewu wa kuchokera pa Dedza kufika pali Ntipe 2 mukamalowa pa bridge po pali pothole yayikulu kwambiri imene magalimoto akamadusana akumasala pang'ono kumenyana. Aliyense driver akufuna akhale kuti waponda malo wabwino. Malo amene wawa ino Roads Authority komanso ino aboma pakufunika kuti mupange machawi muamate malo amene wawa. Ntipe 2 ndipaja pafa anthu ochuluka zakazi. Ngati simusamalira kumata pali Ntipe 2 muziwe kuti kukhala ngozi zoopsa komanso anthu ambiri amwalira. Malo ena amene akuopsa kwambiri ndi Pananjiri, naponso Pananjiri pa bridge. Mukamapita apo pa Daudi Suleiman kuti mwayiwoloka bridge ja mukuchokera ku Lilongwe kupita ku Dedza, mukamayiwoloka bridge paliso pothole yayikulu imenenso ikhoza kupha anthu Pananjiri. Komanso mukautenga nsewu wamvera pamalo apo pakhato pasogolo apo mukamachokera ku Lilongwe panachitika ngozi yoopsa masiku apitawo pamene mzimayi wina wa ku prison analuza moyo wake. Munangopita pamene paja kukangomata matapo monamizira. Lero li pamene pajapo pafukuka ndipo pali maenje woopsa. Pena pamene pakufunikira kuti pakhale ndi attention yochuluka kwambiri ndi nsewu omwewu umene ukulumikiza Lilongwe komanso Salima. Apo pamene pakukonzedwa nsewu pamene paduka tikamapita pa ujeni apa
pa khatonso khatho omaliza pamene popo apo papezeka kuti palibepo masaini posti ndipo pamwalira munthu posachedwapo mpano palibepo zizindikiro zokwanira pamenepo apo pafupi ndi pa Grace Hospital apo pamenepo pakufunikiranso munthu akonzapo kwambiri mukonzepo msangasanga kuyika masaini posti chifukwa kuti misewu yathu sili bwino kuyang'ana kumpoto misewu sili bwino kuyang'ana msewu ochokera Salima Kamuzu Road kukafika ku Baraka sewu umene undi death trap madabwa kuti kodi Roads Authority ndalama zonse zimene amalandira zimapita kuti so pakuyenera kuti mupange machawi ino aboma aku Roads Authority muyang'ane misewu makamaka maspoti amene ndakuuzaniwa mukapanga masewera muziwe kuti anthu ambiri amwalira anthu ambiri yauluza miyoyo yawo chifukwa cha negligence andi Amalawi ambiri samadziwa mukuyenera mudziwe Amalawi kunena kuti galimoto yanu ngati yaphulika tayara chifukwa chokuti mamenya pothole kapena galimoto yanu yagwa chifukwa chokuti muna musewu osuli bwino kampeze lawyer mukasume zina zitemango zisiya koma malamulo alipo kunena kuti galimoto ngati yaonongeka musewu chifukwa cha kuonongeka kwa nsewu muli ndi ufulu kukasuma chifukwa ino mmalipira misonkho so nafuna ndikuuzeni mama wauno ngati nkhani yathu yoyamba kunena kuti pakatengeza pamene pakukonzedwa nsewu pamene paduka nsewu ndi malo amene ali woopsa kwambiri chifukwa simunayikepo zizindikiro zokwanira simukuyikapo anthu komanso anthu aja mwayika inside the humps malo mokuti akhale outside the humps azichita woni ma motorists kuchokera both sides komanso zizindikiro zokwanira zoonesa kuti kumene kunsewu uli very narrow pakatengezapo mukamalo akuti mukupita ku Blantyre amene ku Salima kapena ku Lilongwe nsewu umene uwu pakatengeza ndiye pali death trap yayikulu kuphatikiza pamenepo tikamachoka pa Nanjiri kuti tikuwolokanso ulendo opita kudedza kapena iyayi pali Ntipe 1 amene li Ntipe 2 ndi pamenenso pali zoopsa kwambiri pali pothole yayikulu imene ikhoza anthu kuluza miyoyo yawo nkhani ina imene ndikufuna ndilankhule mwa msanga ndiyo khuzana ndi fetereza wosika mtengo wa 10,000 kuti aboma mukanapanga machawi chifukwa anthu adakakumana bene mavuto osiyana mavuto kuti achite access fetereza amene iyi anthu akupanga za chinyengo anthu amene anayenera kuti azilandira azigula fetereza akumugulabe modula ndipo zimene zisizi kuchita bwino ayi mukapita ku Mangochi mukapita ku Machinga mukapita ku Zomba pena pali pose ku Phalombe kukuchitika za chinyengo kwambiri uko ku Phalombe uko chakuchiringa uko kwa Mandama uko kukuchitika za chinyengo kwambiri zinayenera kuti zimene zizi ino aboma mudziwe kunena kuti fetereza program imene munayiyambisa yokongola yabwino ikukumana ndi mavuto woopsa ndipo ena akumachitidwa forced kunena kuti ngati kumakanjira uko kunena kuti thumba limodzi azitemerana anthu angapo komanso otemeranawo azipereka ma 10,000 kwa alangizi ndi mafumu ena kuwauza kuti pamene mwatemerana thumba limene lili la fetereza ali hafu perekaniso ni ma 10,000 programu yokongola koma yakumana ndi anthu osakonda ziko lawo ndipo kumalawi kunopo corruption sizatha ndife anthu omvesa chisoni kwambiri nkhani yathu yayikulu yoyamba lero ndi ku judiciary kumene majaji ma magistrate komanso ma court cleric akukumana ni mavuto osiyana mavuto kuchokera ku salary yawo kuchokera ku chitetezo chawo komanso kuona mmene alili makoti yathu pena kulowa mukoti muja kumamuona ndithu magistrate atakhalira simenti mopanda mpando kaye kuchepa kwa makoti kuyang'ana koti yopanda ulo microphone kumanena kuti kodi inu
aboma inu pena paje mukamapita kunja ku ma minister azikhala ndani simatha kuona makoti imene amakhalira akunja okhala ndi microphone ma speaker akamalankhula muja aliyense ndikumamva koma kunoko tungati sutenga manja ako ndikuchera makhutu ako wakuti uzimva sungamve tikaonanso muwaone mmene welfare ya makoti cleric amene aliponso ambiri ndi ophunzira makoti cleric wa koma pakana leroli mwaona kuti makoti cleric sakuchitidwa promoted kuti akhale pa mpando wa magistrate amene so ali pa magistrate sakuchitidwa promoted kuti akhale majaji amene so ali majaji sakuchitidwanso promoted kuti akhale mipando ikulu kuti makoti athu aziyenda bwino penatu musamadabwe kuti tikamanena kuti ku khoti kusiku kuyenda bwino mwina milandu sakugamulamo moyenera mwinanso nawonso ali corrupted mukanayang'ana kuti kodi salary za majaji ndi zotani kodi ma benefits yawo ndi otani kodi majaji wa akupasidwa security yokwanira ndipo mwina pakanango khaso kuti ikhale mandatory kunena kuti aliyense ogwira ntchito ku khoti makamaka magistrate azikhala ndi wa police inu posachedwa pompano mwaona anyamata azikwanje akupita pa khoti ndikumaopseza kuti tikukuona iwe magistrate iwe takuona takuloweza iwe siku lina pano pazanunkha pano siku lina pazatuluka mfuti pano mungoziwiratu kunena kuti anthu amene wawa sali safe boma lina lililonse limayenera kuti likalowa lipange lishafonso likhale ndi anthu awo amene amakhala akukhoti popanda anthu anu munthu sumalowesa mu timu yanu ndani mu timu mmalowesa ama players anu okhaokha koma kunoko ku Malawi zimadabwisa kunena kuti boma likalowa silimafuna kupanga zoyenererazo choncho inu a DPP mukanayang'ana kwambiri kodi welfare ya anthu ogwira ntchito ku khoti ndiyotani kuchokera pa cleric messenger kuzafika pa magistrate kodi amene magistrate atakhala kuti mmene mukuyionera salary yaje ndiye kwatuluka 10 million salandira taizinato anthu sikuti kumakhala kufuna kupanga za corruption koma amakhala akuganiza kuti taonani ine ndikubwera ku ntchito kuno wapa njinga amayendera ndithu njinga yakapalasa magistrate tu amene magistrate kumayenda pa njinga yakapalasa kapena ya moto ya hayala opanda aboma kumugulira ologali moto mukamuyang'ana ujene uyo amene amachedwa judge kumuyang'ana amene akuonekera ayi ndithu zokutiso iyeyo ndi judge ayi izizi munayenera kuti limodzi ndi a chief justice inu aboma mukhale pansi muone welfare azikalandira ndalama ndithu uja MP ma MP ambiri wani sanapite ku skulu samatha kulankhula chizungu mu nyumba mujango khalamo kule kuti alumbire kumene kuti alumbire kulephera kuti alumbire chimene akuziwa iwo ndikudya nyama ndikumwa tea kumene kujako basi azingophwisa nyumba ya malamulo ijayo palibe chimene akupangamo so munayenera muzisiyanisa kuti kodi ma MP wa awakufuna thumba la CDF wa awakufuna alowese zibwana wa ndi ma judge ndi ma magistrate ndi ma chief justice ofunikira ni ndani oloto a magistrate ena afika pakanapo kuti afikapo kupanga retire olokunja sanapiteko how do you motivate that one even kuunga kujako munayenera kumatenga anthu amene ajaku makhoti nawonso azikaona kuti kodi maiko ya anzathu amapanga chani koma ayi ndithu kumangokondera ndithu izizi zimapangisa kuti anthu ziko lisakhale lotukuka kuphunzira sikupita ku skulu kokha komanso kuyenda so tipemphe pano kunena kuti ku judiciary kumukanayang'anako kuli anthu ambiri amene ali ndi maphunziro amene afikano pa size yokuti akhoza kukhala ma magistrate osiyana koma anthu amene wakuponderezedwa kuli anthu ambiri ndi majaji amene akuyenera kukhala kuti afikano pa mipando ikulu kapena ma magistrate kuti nawonso akhale majaji koma anthu amene wawa akuponderezedwa tai zina muzakaona milandu isakuyenda bwino kusakomera boma tai zina kumakhala kuti anthu akupangira chipshantima izizi ndi malangizo aulere amama wa uno anthu ena amene ndikufuna ndi alirire mama wa uno ndi ma suppliers akunifi
kupatula kuti anthu ena akukumana ndi mavuto osiyana-siyana nthawi imene ijayo fetereza kapena ndalama anangongoza mochedwa kuti abweze ena makamaka anthu amene anapanga za ulimi. Anthu amene ajasana chite bwino anifi anthu akulira kwambiri kuti kupempha kunena kuti mutipase mpata chifukwa tu fetereza ngakhale feterezayo amaapa sati oberekesa pomwe chimanga chakula kale amaapa sawokulisa pomwe chimanga chonso chakula kale. Choncho nkhani yaikulu ya lero ndi ya ma suppliers akunifi amene boma linayimisa nifiyo kuti achite audit, koma pakana lero limezikhala ndi ngati anthu amene ajawo kuti achite access ndalama zawo akulephereka. Zosatira zake anthu ambiri aluza ma business, anthu ambiri akudandaula kwambiri, akudandaula chifukwa chachani cha mmene ino akuluakulu mukuyendesera nkhani ya nifi, chifukwa inde alipo ena amene mujamo amapanga zakatangale koma si wonse amene amapanga zakatangale. Aliko ena kumene kujako amapereka ngakhale olo mahewu, koma mahewu kumaperekera kunifi. Kumadabwa kuti abale kodi ya nifi amba asegula maujeni magrosare ogulisa mahewu. Hewu limodzi kumaligulisa 37,000 hewu koma anthu anafa samo mboma mwetu. So ine panopa mama uno ndikuwalirira amene wawa ma suppliers wonse anifi. Munayenera kuti ino aboma mwaganizire anthu amene pamene tikupita ku Christmas kuti ma business yawo akhale kuti akuchita flourish bwinobwino. Kumalizira kweni ndi pempho limene sori kupita kuboma kuti tayang'anirani programu yanu yokhuzana ni misika yambiri m'Malawi muno ili munsewu. Andi zinachitikapo mbuyomo kuti galimoto ina inapita apo ndikukapha anthu ambiri mbiri, kupha anthu traki chakunchewu kupaka mpepuza inapha anthu ambiri mbiri traki chifukwa chokuti misika yathu yambiri ili munsewu. Monga mene palili pa waka boma mukanaganiziraso zosintha nsika umenewu. Ine nimaona ngati pamene munasegula ku bypass muthesa nsika u anthu azipita ku bypass. Pa bypass pajandi pamalo pabwino kwambiri kusiyana ndi pa waka. Pa waka ngati ingakhale kuti siku ndilolemba kapena lachisanu munthu umakhonza kutenga 1 hour kuti ukafike pa 6 miles, 1 hour kuti ukafike in town. Munayenera kuti muganizire ino aboma pamene mukupanga ma program kusintha ma policies ena kuchosa misika yonse munsewu. Anthu amaona ngati akati ati kugulisa ndi pansewu. Maiko ambiri misika yawo imakhala kumbali kwa nsewu osakhala kuno kumalawi. Kumalawi kuno taonjeza ma Saturday ma Sunday malachinayi malachisanu misika kumayika pakati patala. Ndi zinthu zopangisa ngozi zimene muzachite regret siku lina chifukwa kuzapanga ngozi yopsa mwinaso kuposa yaka pa kampepuza. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.